Maj na, maj na. Maj. Maj, maj. Maj, maj. Maj mam pub tsab. Kab nyuj ntau heev os. Maj, txog sa rau theej qhov me nyob. Theej qhov me. Peb tsis nqa cab ntag lauj. Coj Yawm Ntxooj mas. Yawm Ntxooj nqa no mas. Yawm Ntxooj nqa lub thoob peb. Ua cas nej tsis muab kom ob tug cab tsheb mas qaib, yog ob niag nqa niag qaib thiab niag. Ob niag tib tsuaj. Nqa tib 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 ni. Dab liab nqa yam mas. Liab thiab tsis pom. Txoj kev muab mus tab sab tab tom mas. Ua zog tag nrho coj ti rau ob tug cab tsheb. Qhov ntawd nyob ntawm nws lub plaub. Neb koj ua dab ces tib tsis qaug cawm, neb tsis koj peb ho qaug kiag xwb. Yog los thiab. Ua xav koj muaj koj tus coj tias ua qhov cai twb. Coob mas coob ntsis nws tsis pom mom na. Yog ntawm wb lub tsag na, ua ib txhom, ua ib txhom lub tsag tsis tau lwj rau wb na. Rau caw ces, rau caw ces. Li kiag pem kaub li. Ob rau caw mas tsis rau caw xwb. Yog tsis hu ko tsis tseeb li hu lawm xwb. Nej nqa ntaj theej tuaj tau lawm. Zoo siab. Tsis nqa, yog rau mam nqa li. Nws tab los ua mus txog caw xej khiav tau qab tiag los. Lawv cov tsheb tsis tau tuaj lawm ni. Ib txhis haus. Tub ni paub tub qab yom. Tau. Los cov yij kuj ni mas yeej yog tso ntses xwb, yog tso ruam mas lawv yuav tsis thuam mus ntxiv thiab. Cas mas ntau a. Tsis yog cov ntau xwb. Tau paj. Cov nej pom nej tsis hais yeeb tooj thiab ne. Mus tuaj ne, nej ib tug mus nqa lub yeeb tooj tuaj peb haus yeeb los. Tej twg yuav tau yeeb tsam muab los peb haus mus tsev mus nqa. Nej twg muaj yeeb muab. Mus nqa ib lub yeeb tooj thiab. Ib txhij thiab, nqa ib lub yeeb tooj, ib pob yeeb tooj ntaiv nqa lawm mas nqa ib. Ua yus tej tej los kiag. Yeeb tooj nqa tsis na. Twb tas hauj lwm mus nqa yeeb tooj ua tsis. Ua yog tso fis, ho fis ua si. Thov thov pub thaj rau no mas muab yeeb rau hauv ob tis zog zuaj tas tus. Pab tsis tau ces pab ib pob yeeb. Nyiaj ntawd koj cov sib txais mus ce rau lawv twb ua tus hais tig ho to ces tsis muab tus twg na. Koj tseem tso los pem ib, ua ib lub qhov ntswg ib tug tau. Wb ua cov muab hnab no. Phooj ywg mas tas li, tso ob tug, tso peb tug ua noog, nej tseeb tseeb nej tus twg hlawv tuab ntsis. Tsis muab niam haus, tso tsev, tso tsev. Muab koj tso tsev. Muab tso tsev. Tsis hauv, tsis hauv. Cov neeg ni, cov tso tsev. Lawv yuav ua hauj lwm, muab koj tso tsev. Muab rau ntxiv, muab rau laus, muab rau laus. Tsis yog, ua li thiab muab ua. Tseem tseeb mas nyob li tau. Muab rab txuas na. Yog nws ntxov ntxov nws thiaj qhuas qhuas na. Ob peb pom xyoo peb, tsuas kav yeeb, pom xyoo ntuj los nag tsis tsuag no ces, cov hnub los nag tsis tsuag no ces cov neeg twb tso tes khib nrab lawm, ua cas tos peb faus tas peb tawm los ua tsis muaj neeg tag ces. Tsab Looj khiav txog nram, Tsab Looj nws txawj kha kha tias nws mus tse, nws txog nram qhov tsua nws tias mloog ntsoov dub tsis tau luag rau khiav rau qab los pw. Tsis yog yiaj no mas. Ob tsis tau yam ka. Ua txaj tsis ua ne. Tau. Nej cov ntshe nej tsis tau. Tab sis tus twg ua twb nyaj mas. Yog tsis muaj tsuj luaj hais ua. Qhov nco ne, nco ne mas nws hais tias tab sis mas nws tau hais qhov no thiab. Laj tes yuav kuj qhov nws yuav hais kuv tau cov ua. Dim ncauj cuag nws dim ncauj tshiab tuaj nej lawm. Nej sawv daws ob peb toog ntsia peb. Nej sawv daws koom ntsia peb. Laib koom laib los. Yog muab mus ntsaum Dab laug nyob ntawd tas nej thaum ntawd dab laug ib me ntsis mas ob yog khi tsis ywj. Tsis xyeej xaj no. Tsis los kib teej koj, kom hauv tsev tuaj mas tso koj tag nrho mus ces nram no txeeb tim baij kiag, txi tim baij kom hauv tsev tuaj mus koj thoob plaws. Tus kws siab ntej. Ntshai mas. Ntawd tes xwb mas ntshai. Rab ni xob tus los tsis noj lawm, thiaj muab xob tus pov tseg tas. Tsis tham tau nws. Tshuav tus tas. Kub tawm kiag thiab mas yog kub cas xuab ne. Muaj hlua kiag mas tsis txawj vim. Pab tso no, pab tso no. Teeb teeb rau. Peb cov kais a. Sab tod los yog rab qab txuas los ne. Nqa ces zoo ua txuas na na. Laus, suav fuam koj ntxuam mas koj tus koj ntxuam ntuag. Qhov no tus ntshai li no. Peb tus txiv muaj thiab yog tsis yog? Nkawd ob tus txiv muaj xyov Vaj Thoj. Ob tug ntawd tsis yooj yim. Laus, suav fuam koj se koj tus koj se ntuag. Yog ua qhov muag kev kev mus tsis tshua kam thiab. Laus, suav fuam koj tiab koj tes koj tiab ntuag. Tej qho ya tau, sau tau. Lawv muaj phiaj mus, lawv muaj phiaj mus cia lawv twb poj meej. Laus, suav fuam koj nrhoob koj tes koj nrhoob ntuag. Laus, suav fuam koj khaus koj tes koj khaus ntuag. Tau tsab mas nej. Cov npaum li, nej coj tes hu li, yog nej tsis rau cov tes li tsis dab laug, dab laug diag tuaj se nej thab nej no. Tus neb tau txog xyoo los ne, neb koj tsis nyob saum neb xav tsis phooj, neb phooj nub koj neb thej u. Tseeb tias. Nws hais tias koj muaj ib tug xov xwm ntej na. Nws muaj thaj muaj vim mas nws zaum li os, nws xov xwm ntej os. Coj dab laug ne tsis yooj yim ua tas. Xov xwm ntej tas mas thiaj li txog lawv cov ntawd hauv na, lawv rau tib ce rau. Cov tsis hom mus dub dub. Tsis haus cawv mas sau cas haus cawv ka. Yeej nyob pem ntav toj muab tsuv tau ha. Saib kib os. Saib ntuj kaus. Saib ntuj hu. Saib ntuj kaus. Saib ntuj kaus. Tas tiam neej. Rau cov nej cov tsis muaj tub los. Coj nqhis nqhis tais hoob ntoo ne. Rau pib coj nqhis, tshem lub kaus, tshem kaus pem. Coj nqhis tsoo tais hoob ntoo na. Ib tis lub phaj los nws hais tais hoob ntoo. Cov ni cas tsis muaj neeg tuaj ho nws ni. Tsoo na. Zoo lawm tsis paub tsoo tsoo xav. Pab nyab daim tod, pab nyab daim tod. Kab di mem maig, tus nyiam tsoo tais hoob ntoo. Tsoo tiag, tsoo pab thwj thiab. Tsoo liab tsis tau, tsoo tiag. Koj nej plaj plawg tas tas li. Nqa pov tau tej kev nej txhob muab fov ne, yus nqa yus ua noj ntshe tau plaub diav mas. Plaub diav li thiab. Plaub diav no. Tso me ntsis qhia thiab qis los lawm mas, tab pom nej ib qhe xwb. Nej cov hluas, tau muaj tub tej nej sib zog rau. Nej cov xeeb nej. Ces lag ua kiag xwb lauj. Cov tsis tau muaj tub los sib ua maj. Txhob tag tag, ua koj tsis txab. Pob zeb mam ho khaws. Niam Xeeb tau muaj tub mas nws ho rau cawv thiab xwb. Yog muaj cawv los tsis nyiam. Tus tub tus tub laj. Peb cov neeg mas tus tub tus ntxhais tau thiab los tub tiag na. Nws tsis ua yus tso yaj koj tus tau tub thiab tus txhawj zaus thiab los. Peb hais los qab zaj ua li li los ua tus tsa thuv luaj tias ua lawm yus thiab no los ua. Lawv tus nws ua yus tau tim tus tub mas nqa cov tub tshawv lawv tsev tas tas hais tias nej tus dab tsi, ua tus tub. Yus tau kev tus tias, ua yus zaum nej foom foom nej ua tau kev tus tub tias los. Nqa tib tug tsis tsaw, nqa toob ha li na. Ua tas ua tus phauj me quaj li thiab mas cas nws ces muaj thiab txiv koj. Yus tej ntxhais ua ua cas rab cuaj no ib tsis cov kwv tij no nws muab tsa thum ua luaj thiab. Mas npau suab no na, npau suab no. Yus tau los nws ua cub cov thoob cov tauv mas hu rab tub ntuv. Mas yog thaum tus toob huab ni, thaum peb tuaj ib zaug me yog tus yub xwb yom. Cov toob huab ni qhov loj ntawm ni loj xwb na, yeej yeej loj dua tus yub os. Cov toob huab, toob huab niaj na, muaj ntau. Qhov mas teb ntawm ni mas laij mas, ob raws qhov ni nyuj ni mus pem mas, mus sov taus yog tias tig fab qhov pem los mas yeej tas nrho txhab los. Ti nkaus hauv no. Ti nkaus laij kuj ntshe hlau txhab. Thoob dag ni tej zaum ntuj los los mas cas tuaj hlais kiag cov dag mas tau ob tug hnub niaj hnub li. Noj zoo li os. Tias ne mas yeej yog tsis cem nws no. Noob puv mas tuaj hlais mas. Tab su, tab su yog tshav ntuj kub li. Tsis no puas tau peb hais, peb tus thiab kev tsaj, peb tsaj thiab tus laiv tsaj. Ua tias laj yus muab muab tag nrho mas nyob li kaum lawv hab thiab tsis lais tias tseg rau yus xwb. Muab tim phab mus txho ne mas. Mus txho lawm. Mas yus lais tas muab cov nplauj ko muaj, muaj tseeb tom ho pom ciab tau, ho pom ciab tau, tau ho pom tsis twg ko muaj tiag. Tau ho pom fab pawv tau mus txho tau tsis muaj ntau los muaj tiag. Tias mas yog yias mas nws tsis ua cas, li yog lub vaj tse nqaij los yog li Yog hnub twg qhov muag qi nti lawm, lo lus hlub ces tsis tas hais lawm mog. Hais mus los ntshe nws twb tsis hnov. Cas kuv pheej ib ruam xwb plas pluav wb tham ib sim, cas kuv pheej ib chim xwb txawm siv tsis tau koj hlub. Los khaws nkaus ob txhais tes nqa niam tej mov, yog niam tsa looj mas looj txhob tus tsis mus. Tsis lauj tim, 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 tsis lauj tim. Thaum tus tsis lauj, tsis lauj, tsis lauj Vwj, tsis lauj Vwj. Tau lawm peb tus, tau peb tus no mas, mas nej tsis tshua nyob no na, tsis tshua xav haus los. Yeej yog qhov taij zaum lawm. Los ntawm los nyiaj kom tas me. Nej cov xoo ntsuab ib tsis pab thiab mas tsis sib tias cia rau lawm xwb ne. Ua mas xav mas thwj tias muaj vau na. Ces peb yog tias thwj tsuas lus muaj zog thiab. Nej cov yawm txiv ntawd kav ua xav nej ua li mas thiaj tsis hu peb cov vau thiab. Nej thwj tias nej muaj vau nej tso nej cov vau ua tsis yog thiab. Nej tus khav tso tau. Zaj tsis haus thiab zaj tes mas zoo. Ob rau tsis haus no. Los twb ua tus khwv os. Mas sib nug koj mas koj sib ua li hais lus thiab. Ob niag ua tsis qw tau. Rau cas. Cov tes no nws ruam tau ob wb. Ob rau yog tsa thiab yog los thiaj nyob ntej na. Ob xub rau ob txwj ua thaj yij kuj li coj ntse ntse na. No me ua noog loj. Yij kuj mas yij kuj txeeb yij kuj tooj na. Yuav ua ruaj thiab mas lawv saib rau nqi. Mas niam ni mas lawv tsis npau ua lub. Mas ces nws yij kuj ko nws qhov mas los nyias muaj nyias tsheej thiab, nyias muaj nyias tsheej na, ob tsis xob khaj tus yij kuv li. Ho kaum caw ob nrog ntse thiab, nrog ntse kom mai las lub, nrog ntse kom fu. Ib tug las yog rau rau tus nus loj lawv haus ces yog lawv tus twg koj haus ne mas muab kaub rau nws rau nws nyob. Ua nus loj ua tsis yig na, ua nus loj ua tsis yig. Yog mas peb coj nws, peb coj nws peb hais kaj. Tus mov ntsis, tus mov ntsis nws thiaj nce, yog pob nws tsis ntog lawm. Txog qhov ncauj mas rau rau tuaj nws tseem qhov hmo pes qaug xwb. Maj mam ua mas. Thiab ua qeeb teeb ntag, ua teeb thiab los tub ntag. Tshuav ob yam, mas ob mas ntsis mas. Mas cov tub ne tub twb kaw mas yog ntaus ntaus thaum me tau loj tuaj ntaus tsis yeej nyab. Pheej ntaus tau nyob ntau no. Ob sab tau loj ntaus tsis tswm tiag. Hu li cas? Saib yeej ua dab los los yeej yij. Rub ib qho me nce toj na. Nyiaj, nyiaj, nyiaj. Nyiaj. Nyiaj xeeb. Nyiaj me nce toj na. Maj ntsis sab pej mus maj ntsis. Rub nce toj me me. Mas ob hu Nyiaj Xeeb mas ob yog hais ib tib cai tiag. Nyiaj Xeeb a. Ub, li mas tsis los cov hauv kuj. Txhaum ke thiab. Nyiaj Qaib. Txhaum ke thiab. Tau, yog rau txhua leej txij a. Yog nws tsis haus mas muab kaub nws rau nws. No rau qhov ntawd los ib tug ob lub kiag li. Rau qhov ntawd ncig rau tid los. Rau leej txib rau los no. Nws tsis haus mas haj zoo hla yog nws haus rau thiab. Leej txib. Ib teg mas rau tom ub thiab. Nyob deb zog tab sis, deb zog tab sis. Mas tsis tau tau tsaus ntuj. Ntsia li cas mus yog los heej tshaj thiab. Heej tshaj thiab. Ib los, ib thiab. Txog twg xub koj? Xub koj ob tug, ob tug. Ob ni. Ua tsis tau mas ne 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 ne. Ntsuab txi, ntsuab txi, coj los. Coj dab laug neb mus ntej ho. Coj neb mus, coj los cia. Dab laug tua nees nraug, yog yib tua nees ntsib na. Dab laug mus, coj dab laug neb mus ntej. Kais, kais thiab na. Coj tias yog laus neb mus xwb na. Tsis zaj na. Ej kiag na. Zaj thiab, zoo nkawd mas muab lub kaub rau zoo. No mas cev kaub lawm. Tub thiab ntxhais zoo nkauj yeej tsab xeeb os. Na. Yog tsab, tsab li. Tus no tus me tub ho zoo txawj zog ni os. Ua los mas. Yuav maj ua tib zoo nraug na. Pab ua, pab ua, ua tus tub hab zoo nraug tsis tau cuv ntau mas. Thaum ua txiv ua mloog txiv nau tus mas ntshe cov txiv pab ua zoo nraug. Txiv ua tau tus ntse ntse thiab. Tus hais tus me mas muaj tus fij mas tus loj tsis kam hais. Nej cov xov xwm nej ua li cas mas ua. Nej xov xwm nej ua tuaj. Ob los nqa hlo kaub ib tug plaub tis pib tau mas. Rho taub hau nrau hauv xwb. Pab tias mus kav moo ni. Ua cas rau tas os, tshuav tom nej xwb. Kuv rau lawm mas tsis kam tso ntau mas nws muaj nees. Tos lawv coj xov xwm, lawv xov xwm hais txog maj mam. Ua tsuag los vas. Kav tsij txhob mas, nej cov hluas kav tsij txhob cov yaus, niaj hnub twg nws txawj txawj tiag na. Ces kom nws nau na. Txawj tuaj nej cov hluas nyob tuaj pib cia pub tas lawm. Peb cov nws mas tsis yog qhov kwv tij tas hais tas tas. Nug tsis los rau cawv li. Nug rau cawv mas. Yog twg tsis cov nug muab kaub rau. Mas ua li tam no nug thiab Vaj Txiv puas ub pib. Yog Ntxoov tuaj tsis hais kom lawv haum. Mas muab lub rau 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 mas. Yog laus neb, yog mas yog laus neb. Mus tas laj los tas, mus tsa tsis tau xeeb tuaj, tau hauj lwm thiaj tsis khib yus na. Nplauj nplauj xwb nplauj no. Yog tsis thab hau nws ntsia laij mas hu hu hu, peb qhov ntau. Tus ntawd tus hu nws ua ntuj kag ntuj fu. Txus ub txus ni, txus ub txus ni. Pab los tua neeg rau. Zoo li tias me tes me taw doj tas lauj. Yog laus ne, muaj ib txhia hais mas hais li na, nws tau txoj tseem nws thwj muaj zog xwb tseem nyem me lawg los tas. Tsis zoo tshaj. Ua los tas tias na. Laus li cas mas nej rau cov thoob tas mas nej ceev faj. Xeb nej. Peb yam ntsuag yam na. Zaj siab kiag no koj tuag tu siab. Rau cov txhua cas nej ob peb tus los nram ni tas mas, nrov mas nej coj ib co phooj ywg mus tsev ntej. Cov mas lob qab. Ua suav coj zaub nyuj na. Haus ces me ntsis nej thiaj mus nrad, kaub tua na. Hawm kaum thiab. Nyob nej ob tug kaum ib lub. Nkawd tsis haus mas muab nkawd rau. Tsis ho mas nkag mus nrad. Yog tsis ho mus nrad. Nej coj tsis ho nej mus nrad li, peb coj ho peb nyob li. Nej txhob xeeb peb a. Nej cov ais na. Nej peb tus hluas nug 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 nug. Ob tug nrad laus lawm thiab mus nrad. Muaj tub tuaj los tsis ntshai, tsis mus tau. Ob tom, ob cov txiv looj ntawd hais li cas mas hais li ntawd. Ua mas, nej tsis ua mas. Nej dab laug, dab laug. Sab tas hauv. Tsis teb no. Peb kab nws rov yog qhov qub thiab. Cov xov xwm no hab yog kuv muab nws ncaws. Xov xwm no twb hais lus twb tsis rau cai ntau.